Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bini duru riba. Hendenan bon tardi, bon siman. Awe nos ta bek djaluna dies di februari ku un programa di Nos Bèrdat. Programa Nos Bèrdat ta un programa informativo i di konsientisashon ku nos bin ta hasi pa bari aña kaba ku e meta pa konsientisá i e pueblo boneriano i tambe demasnan ku ta skucha nos. Di mes nos tin skuchadónan na Kòrsou i Aruba, Isla Antillanan, asta na Hulanda ke men di hopi bon skuchá nos programa ta i nos ta haña hopi hopi feedback riba nos programa ku ta un programa ku hopi hende no ta faya djaluna tardi. I den kuadre nos ta kontento ku nos esfuersonan i pa sigui informá a duna fruta pasobra dor di nos informashonnan ku nos a bin ta trese ta informashonnan netamente ku bo ta haña na den otro medionan òf programanan no ta bin ke tipo informashonnan aki. Anto netamente ta informashon e ta informashonnan fundamental ku tin ta base di tur sobra e kosnan ku ta pasa ta resultado eigenlijk ku tur kosnan ku nos ta bibando na Boneiru ki tur e notisianan tur e kosnan ku papia na tur e radionan ku tur e emisoranan ku tur e komentaristanan ta esaki ta e base pasobra si e base aki tabata bon si e base aki a bai korekto ku e base aki a bai legal si. E base ke bai di akuerdo ku derechonan humano, ku lo bai di akuerdo ku ku lei internashonal, nos no ta ta kebe tardi pasobra nos nos no ta tin mester di kambia henter nos bida pa yuda wak kon nos por trese un klaridat, un buelta, un kambio, un stret henter e kos ku bai kompletamente for di proporshon, bai kompletamente un direkshon. Robes, e correccion contrali di locual cu nos como Boneriano, nos como Antillano, nos como hende mester a desaroya, e desaroyo bay completamente e otro direccion. Bon, esey ta e base di e nos, esey ta base di nos, di nos conversacionnan, esey ta base di nos programa, ta pa sigui. Trese informashon bek dilanti ku a keda skondí pa e pueblo, a keda a bisa deliberadamente no ta papia over di e asuntunan aki ku nos ta papiando. Esei ta nos ta aña aki nos ta bai sigui den e mesun ruta ei i awe nos tin un programa trobe informativo den kuadro ei. Awe nos ta kombersá ku Davika Bisesar Shaw. Antoine konosé komo Vicky na Boneiru. Vicky a bin biba un par di aña, basta un par di aña na Boneiru, anto el a bira un un di nos siudadanonan. Ku a stima Boneiru, tin bia nan stima Boneiru ames ku hopi otro boneiano mes, so lokual nan ku la sakrifiká, ta sakrifikando pa Boneiru, difisilmente bo por kompará òf bo por hasi lokual ku la bin ta hasi pa e isla di Boneiru den su totalidat. Den kua di Davika a kaba kumpli 60 aña e siman Ariba ya, 24 di januari, anto e awe nos ta bai kombersá kuné un ratu over di su bida, pero en partikular Boneiru ku el a hasi su kas. Davika, bon tardi, bon bini. Bon tardi, bon tardi James, that's quite a long introduction, thank you for having me. Sí, Davika ta ta nos ta hasi bai ku un par di pregunta. Di mes e ta kontestá na ingles pero mi ta recap e na papiamentu pa esunnan ku ke haña informashon di Davika. Sí. So as we were we are leaving shortly back to the United Nations to continue the trajectory today it's very nice for you to ask me about my 60 years. Thank you, James. Sí, Davika. Um, ki ta bo, what are your thoughts on life? You mm -hmm. are you become a remarkable person in the in Bonaire, mm -hmm. I think, because of all the involvement you have been uh, especially with Bonaire situation in mm -hmm. the mm-hmm. international arena. Mm -hmm. What are your thoughts on life and on your years you spent mm -hmm. on Bonaire? Oh, Okay, so Sydney had to be here to ask me the question, so James is filling in for Sydney. Sydney, please come fast. Okay, what's the question again, James? How, what, say again, what's the question? What are your thoughts on life? Mm -hmm. What are your thoughts on life and especially on your years you spend on Bonaire? Well, being 60 years old is quite a very significant milestone to be 60 years old. We have been, it's a journey for this, in this life you live to reach this age. My sister didn't reach this age. Many people didn't reach 60, so it's quite a good milestone. One of the things that is more interesting is coming to Bonaire, living here for such a long time, understanding the people, really saw the difference, the changes in 2010. 1999 we arrived here. It was not such of a good in 2010 to see a change because we choose to live on Bonaire was so easy, laid back. Everyone said hello, hi, and it was such a nice place to grow up my kids. So the last part was very good time on the island. And that's why I decided to give back to our community, because I believe if you live somewhere, your backyard, no matter which backyard it is, it should be always clean. And that is a philosophy that I thought that it's to support and help the island is a good opportunity to go back to give back. Sí, Davika a bisa ku el a skohe Boneiru un kaminda pasobra di el a yega Boneiru ta un isla trankil, tur hende ta kuinda otro, tur hende amistoso ku otro, la e remarkabel un isla asina chikitu pero tan hende asina amistoso i el a skohe ori pa un lugá trankilo pa su yunan lanta su yunan na Boneiru. Anto e bisa tambe di mes su envolvente ku Boneiru ta pasobra ora ku un kaminda ke biba e bisa kaminda ke biba e tambe ke kontribuí pa e lugá ta bunita, e lugá ta nechi i tur kos ta na òrdu. Ta p'esei el a influí su mes den e bida sosial i tambe den yuda e isla kaminda ku e por. Okay, the second thing that I feel a little bit really yeah, sad about is that the island changed rapidly in the last 10 years, 12 years. And it's sad for the Bonaireans to see that the island has not been how it was before in terms of the tranquility. Things have changed so rapidly. The infrastructure, the people, the amount of people like triple. The infrastructure is not prepared in any way for the people living. I mean, we had 9,000 people, 12,000 people. Now we have 25,000 people. So the infrastructure and the island cannot bear that. Si, bisa tambe ku remarkabel ta asina ku den e laatste 10 aña, 12 aña asina, e laatste dékada, bida a kambia rápidamente. No a kambia rápidamente, bisa pa na bon, pasobra hopi kos a kambia i nan no por handle nan e kos di kambio nan manera nan bai di rápido ku kambio nan tur a ta susediendo i esei ta ku ta jammer ku ku e isla a kasi tres bia a triple, pasobra tin kasi 9 dia na Boneiru, tin mas o ménos 9 mil hende na ta biba na Boneiru, pero ya el a bira mas tres bia mas tantu kaba den apenas den subida tabata den laatste dékada esei a susedé i ta mira ku esei no ta benefisiando e bonerianonan di manera ku ta kambiando i rápido ku ta kambiando. Si, so what we're doing is to do our best. When the island was taken off the list in 1954, we are working very hard to put the island back on this protective list, protective like how you protect the turtles, the flamingos, the mangroves, the every endangered species. We, if you, we, when we get on the list, it will, we will be able to protect the Bonaireans. Si, bisa, loke ta trahando riba, loke ta mira un posibilidat ku pa traha pa yuda protehá e bonerianonan, protehá e bida di bonerianonan. Esei ta e trabou di bai pone Boneiru riba lista di teritorionan sin propio gobernashon, ta pa protehá e bida e manera di bida ku boneriano tin pasobra e koko ta protehá tortuga, flamingo, koko, tur asuntunan boneriano tambe tin e derecho i ta posibel pa protehé pa di Nashonnan Uní nan sistema. So, as president of Bonaire Human Rights, I'm also working very hard to bring human rights to Bonaire and to for our people, especially the young children and the older ones, and also the Bonairean people, to understand the rights and human rights. It's a basic fundamental topic, and it's quite lacking on the island. We hope that we could bring this to the island and teach our children that they have rights, and also the adults, the parents, our neighbors, or everyone, hopefully that they can understand that it's a universal right to be human rights because this topic has not been in on the island. It's very rare, so we hope to be able to make more of that. That's one of my ambition or my objective to be able to bring to Bonaire. Mi ke tambe komo presidente di Bonaire Human Rights Organization Foundation, ta trahando duru pa trese human rights, e konsepto di human rights Boneiru. Ta trahando pa prinsipalmente bou di momento foi young, foi chikí, mucha chikí bai riba i tambe di mes nan mama ku tata i famianan i asina e asuntu di human rights ta algu ku no ta asina òf no ta algu ku ta papia òf algu ta. Den sistema ku nan a lanta riba, nos a lanta riba esnan, pero Boneiru tambe, ku e human rights ta algu asina fundamental, algu asina asina básiko ku ta algu ku ku ta ta supose di tin, pero esei dor di e falta di esei komo human rights e ta trahando, nos ta trahando duru riba dje pa introdusí i no introdusí so pa kuinsa e e e E konsepto ei tambe tresé pa e pueblo boneiano, kuminsando ku e hóbennan òf e muchanan, i esei ta e plannan, un ambishon ku e tin i e ta trahando duru riba dje. In addition to building the first children's playground on Bonaire recreational facility in yeah in 2005 that was quite a remarkable thing we did as to build a recreational and public playground and um, it it is um, was not so uh, um, let's say um, funded by the, the government and we we had a lot of ups and downs but we're happy that it's running up and running and we do our best but um, we hope that um, one thing I feel that very um, sad about is that the um, the, the let's say the the meaning of 2010 is not really understood by the general population of what happened on the island constitutionally wise. So. Um, mi a bisa banda di tabata un fundadó i tambe a traha pa logra e parke, e parke públiko um, na Boneiru, e promé parke ku a bin Boneiru despues di añosnan, dékada ku no tin parke. El a nota ku ya, um, trahando duru asina, pero tòg tabata duru tòg e gobièrnunan no no a nunka no a a a kuminsá a sostené òf òf duna un supsidio òf zorgcontract, nada di tipo kosnan, pero asina mes a keda lucha años pa tene tene e parke abrí i tene operashonal i un manera òf otro a logra pa esei keda te awe. Pero un otro kos e ta bisa ta un otro algu den komunidat ku la ku la nota ku ta ku e e asuntu di dies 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 ku ta trese un kambio asina grandi drástiko riba e pueblo boneriano e ta nota ku e e hopi hende no ta komprondé òf no a komprondé, e no ta komprendiendo ainda eigenlijk kiko a sosodé, kiko ta e situashon, kiko pasa, kiko ta e la eigenlijk a pasa ku dies dies dies. Esei ta haña jammer i ta sigui wak kon por sigui yuda ku esei pa ese komprendimentu di. Sí, breaking up of the Netherlands Antilles, in my opinion, it was a mistake. Why? Because European Union and all other all all countries around the world are uniting and to break up in the Netherlands Antilles for for me I think it was giving up your autonomy, giving up your rights of self-governance and that that was a very a very big mistake for the people to accept that. Sí, el a bisa ku p'e e destrukshon òf desolushon òf kibramentu di Antias tabata un eror, ta un fayo hopi grandi. Mirando kon kaminda tur na mundu tur hende tabata uniendo manera europeo, Union Europeo bin huntu, kaminda ta formando unionnan, anto nos Riba esnan aki a kibra, a kibra nos union, a kibra nos lokual ku nos ta tin, entregá, pèrdè nos outonomia den esei. Anto esei segun e ta e ta lamentá ku esei a bai den manera anto e ta haña tabata un eror, un fayo masha grandi mes nos a kometé òf nos lidernan a kometé na e momento ku nan a hasi ku e. Sí. Destruí e Antillas. Sí, en so so as we so we are we are hoping that the politicians understand the the bigger picture of the being put back on the list of non-self-governing territories United Nations understand that countries have already are on it since in the 60s we have um, has progresses very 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 good um, some of them is uh, one uh, first richest country in the world per capita. That's Bermuda, several other countries, uh, U.S. Virgin Islands, Anguilla, um, um, Turks and Caicos, um, many of the small Caribbean countries who could be um, independent at the time, stayed on the list, and they are very far much more advanced than us. So looking for support to be put on the list from the understanding the meaning of 10 10 10, understanding the meaning of breaking up Netherlands Antilles, and now understanding the bigger picture of the relisting is very important for the population Bonaire to understand. Si, e bisa e konsepto òf e pensamentu, no pensamentu di trabou òf asuntu bai riba lista, e ta spera ku e polítikonan lo komprondé purba komprondé komprondé kiko signifiká ku lo ta un benefisio grandi pa pa e pueblo boneriano, pasobra si hopi bia bo ke kompará sobre bo bes kual ke kompará bo pèrdè òf bo gana òf bo kiko pa bo bira manera kiko si bo ke kompará wak islanan ku ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Por ehempel, Bermuda. Bermuda ta un di e islanan mas riku, no den Karibe so, na mundu. Paisnan mas riku na mundu ta riba e lista. I wak otro islanan manera e Virgin Islands nan kon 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 desaroyá nan nivelnan ta riba tur tereno i kon kon nan mes ta gobernando nan isla tambe. E mes hende di e islanan ta ta nan ta dirigí e isla. Ta esei si nan ke kompará pasobra hopi bia nan ta papia sin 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 wak, sin buska sin buska referensha. Si wak e referensha nan komprondé ta esei ta lokual ku luchando p'e pa buska bo kon por yuda e Boneiru yega einan. Quality of living, the Bonaireans, it is very sad we don't have public transportation, we don't have buses, all those those small islands they are well developed, we don't have public transportation, we don't have a hospital with intensive care. We should have at least a hospital and not a prison, because we have a very big prison. Second per, world, per capita, is the largest, second largest in the world per capita prison. What we need is a hospital. Our quality of living of the Bonaireans is very, very, very sad. Our, the, we, have we don't have a higher university, higher learning university. The U.S. Virgin Islands has their own university. They are on the list. Many of the other countries has their own university. In terms of the right of self-determination or for the people to be able to come back to the island, to give back to their community, has worked in those islands. Or those islands on the list are very, very well organized. And so don't we deserve better? Don't the Bonaireans deserve more of a quality of living? Why the mothers have to work three, four jobs just to survive for their families? Many in the inequality on the island, and it's just getting worse and worse. Si, bisa ku si wak kon di kon nos e kalidat di bida kompará isla ta mas altu ku di nos. Nan tin mas universidat. Wak kon Isla Virgenes, tur isla tin mas universidat. Pero sobre nan mes hende nan, nan mes yunan, ta nan ta bira kon bisa lider di komunidat, ta nan mes ta bini posishonnan na e isla den tur posishonnan ku institushonal. Esei ta lokual nan dikon nos si no por hasi esei. Anto nos kalidat di bida nan meresé esei. Anto tambe e bisa dikon, por ehèmpel, nos hasta di kuminsá traha un prizòn na promé lugá, un prizòn asina grandi, prizòn ainda di dos bia mas grandi na mundu pa habitante a traha pa Boneiru. Dikon no a traha duna Boneiru un hospital, un un emergency room òf algu asina? Dikon mester traha un prizòn asina grandi pa e isla? Típiko kosnan asina e bisa no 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 ta wak e boneriano su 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 bida na promé lugá, su kalidat di bida, sino riba soba mester a tipo kosnan asina mester atendé kuné promé. Anto no anto si bo wak na e otro islanan ei, wak kon avansá nan ta, wak kon haltu nan kalidat di bida ta kompará ku no, anto nan ta riba isla añosnan. Okay, so the news about the prison, they have a cooking school. At, oh, everyone says it's very exciting. But from behind the scenes, when they finish qualifying, they leave the prison. It, they will never get jobs. It's not so easy. Experienced people in the field told us that. That is, is, I mean, the amount of complaints we have in our office, the Human Rights Office, all in the middle of the night, and calls, all sorts of inequalities that is happening on the island, and it's not, it is not known and it's not made public. Why would you know? It's all about manipulation and not having a quality of living. I think the Bonaireans deserve a better quality of living. Si, bisa, por ehèmpel, prison. Ah, sabe asina bunita, bunita, asina kos, asina fanfara over di un skol di kon nan ta asina kushiná den prison, duna nan, pero nan ta bisa si ku e muchanan ora nan sali for di prison, nan ta wòrdu aseptá den komunidat, nan ta baña trabou, nan ta wòrdu ningá, kasi tur kaminda, aunke ku sa ke asina bunita den korant, asina nan komo asha positivo asina, pero no ta asina e realidat ta. Realidat ta kompletamente diferente i esei ta propaganda ta hasiendo ku algu ku eigenlijk na ta malu na pa Boneiru na hasiendo anto despues hasi manera ta algu masha bon mes. Esei ta tipo kosnan ku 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 e ta e ta lamentá ku ta bayendo den e forma ei i e ta kere ku boneianonan meresé un mas tantu, meresé un kalidat di bida mas altu ku nan tin derecho riba dje. In other words, prevention is more better rather than put facilities in the prison. The quality of living should be better so the mothers can stay at home and don't have to have three jobs and don't have time for the children. So that is one of the things it comes first, prevention. It's much more than making facilities in the prison. Si, Ricardo bisa, prevenshon mester ta promé lugá. Awor, tur kos nan ku mira nan ta over di ora mucha kai den problema, ku prizòn, ku tipo kosnan ei, ta represhon. Pero prevenshon mester esun mas importante. Prevenshon ta kaminda ku mester traha riba dje. Un mamanan mester traha tres, dos, tres trabou. Kon nan ta ta atendé ku nan yu, ku nan famia. Te kosnan ei ta kosnan di preokupashon. Ta esei ta lokual nan ku mester atendé kuné. No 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 mustra kiko a hasi despues ku e muchanan a kai den problema, na den situashonnan ku nan mester. Ta esei ta e parti mas importante, ta prevenshon. I den e kuadro ei e ta kere ku bonianonan meresé. Mientrastanto Sidney a join nos. Sidney, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Nos t'ei. Nos t'ei. Mi no bai tuma muchu tempu pa splika, pero nos t'ei. Anto pa nos kontribuí na e programa. Sí, e programa ta bayendo den direkshon ku nos ta tin Davika komo su kuadro ku la e ta na la biba na Boneiru mi bisa kuantu aña, mi a puntr'é. Of e no bisa, e no bai riba detayes kuantu aña, pero di tin hopi aña na Boneiru, anto den kuadro ei el a kaba kumpli año, 60 aña, anto nos ta kombersando i reflehando riba su bida na Boneiru. Su bida na Boneiru, ok, ok. Ami por ehèmpel tin Resien m'a hasi 30 aña na Boneiru. Pues mi ta 30 aña i algun luna entretantu na Boneiru. Mi ta asumí ku Davika a gana mi na e kantidat di añanan na Boneiru. Pues e no tin no di bisa, pero m'a duna si un indikashon ku e lo ta mas ku mi na Boneiru. Pues Sia, e lo mester haña un gratifikashon, e lo mester haña un gratifikashon kaba di 75% di su, sí, di su entrada komo persona ku a kumpli sigur 30 aña riba e isla. Sí. Ora ku mi a yega mi a skucha E entrevista ta tumando lugá. Kua ta e partinan ku bo a trata kaba James ku ku Nos si nos Davika? si ta kombersando basta en general awor ke ta kombersando over di su eksperensia ku Boneiru, kiko e haña ku na Boneiru e no ta kere ku e boneiano meresé, ta p'esei el a. El a yuda ku e parti pa kon por pone Boneiru riba lista di teritorionan protehá. E bonerianonan ta splikando, el a splikando e e diferensha kon kon e islanan ku ta riba e lista di protekshon kon kon avansando ta. Por ehèmpel, el a bisa por ehèmpel na e islanan bai wak, por wak den internet tabata ta di Google kua ta e islanan ku e e kriminalidat ta mas abou den Karibe. Òf asta na mundu bo wak, Bermuda, Islanan Vírgenes. Bai wak e, ke ta islanan ku ta riba lista, ke mei lokual ku e ta proba splika ta ta benefisio so e e lucha òf e kaminda kanando bo bai riba lista. Anto esei e informashon ei en ta en ta mira drenta den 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 komo se den lidernan den isla no ta no ta hasiendo masha kaso di e di e e e lokual ku nos a luchando p'e i ki benefisio grandi e tin òf si bo no bai buska den si bo kompará islanan wak e islanan so hopi hende ora bo papia hopi algu asina bisa ey bo ke bira manera Haiti ta promé ku nan a bisa ku bo bezig kuné anto no wak Bermuda na duna un ehèmpel wak Bermuda google Bermuda google Virgin Islands Cayman Islands wak Nan calidad di bida anto wak kico criminalidad. Bisa nan tin criminalidad mes. So, um, yes, Sydney, I'm waiting excitedly for you to give me some questions. Questions, yes. okay. James did very well. Anto, when you speaking, don't speak too long, so you have to translate. No, Sydney is translating. But, Sydney is translating. but, but, but Okay. I, I, I prefer, Okay. mi ta prefera pa Aha, um, si. James Si. um, traduci. Okay, okay. Um, Okay. Vicky ta preferá e mi por hasi e pregunta na Sí, papiamentu, sí, anto sí. Sí. Bon. Ora mi pensa, mi bai bèk den Sí, tempu, sí, mi a den un mi bida anterior mi ta dosente, maestro, na skol. Sí. Den e kaso ku na skol sekundario. Anto mi ta kòrda un dama ku a presentá mi dilanti mama di un alumno pa sa ora ta organisá e anochinan, James, pa mayornan, anto mi a mira e dama aki, anto segun tempu a transkurí e dama aki ta Davika, anto Mi a bin konosé Davika di un otro un manera, un otro un forma. Pregunta e ora na Davika ta, Kiko a pone ku a bini e kambio ei di e persona ku mi a mira e tempu ayá, e señora, ya, un señora ku ora bo mir'é, e ta hala bo atenshon. Sí. Awor aki tambe, sí, pero n'e momento aki e ta un persona ku ku mi ta sinti manera un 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 aktivista. E loke ku mi no a mira promé na promé instante. Kiko a trese e kambio ei di Davika, di e persona, e dama, e mama, e señora pa e Davika, aktivista? Sí, oké Sidney. Yeah, I can answer it very clearly. Bonaire made me an activist. I was just like you say, when I first came, I was not an activist. I just take care of my kids. Um, what happened is some parents approached me and we worked together to fight for the VWO to come to Bonaire. And um, the, the we, we didn't want, we have uh, all our, our children um, had to go to Curacao to do VWO uh, Meneer Corban did a test on my kids and some other kids um, to see their level, and they had a very high level. So um, this, the school did that. So we've worked hard um, to fight for our kids. And this story is not told because it's it's not anyone's. you know, it's it's they forget about this. But the the parents, I was one of those mothers. So Bonaire turned me into an activist because I I say I'm a very good mother bird. So I fight for my kids to have VWO here. I walk all over and had so many signatures. We had many, many signatures fighting for it. So that can answer your question. Let, yes, yes. Sí, David Let James. David, David a bisa, si ta puntra dikon la bira e señora ku la mira mama di muchanan na skol bira aktivista. Di, David a kontestá, ta Boneiru a hasi aktivista. Pasobra su yunan ta na skol, anto nan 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 tabata den havo mi kere no? Of nan tabata na skol anto. Papa Cornes. Mi ta Papa kere nan Cornes. tabata na skol básiko. Básiko. Anto einan normalmente ta tuma lugá un un Test, prueba, un sí, test test pa wak pa wak ki kua ta nivel, e ki nivel. direkshon ku Sí. e Anto, alumno mester sí, bai. anto David a bisa ora ora ku El a menciona nomber di un meneer di school di tempo ei, un curban, cu ora cu nan a test nan a mira cu nan su yunan por ehempel, anto Other children. cu otro un grupo, mas grupo di mucha nan nivel ta asina halto cu nan por bay vwo. Anto e ora e cu un grupo di mayor otro tambe a a a mobilisa, a lucha Anto colecta firma sin cos pa nan trece VW pa cuinsa un VWO na Boneiru. Anto si ne Pasobra bisa. muchanan tur tabata tin cu bay Corsou. Si si nan si nan mester a bay Corsou bay sigui VWO, anto aynan e bisa la bira activista na na Boneiru pasobra esey tabata un di su un di su prome accionnan real di activista cu la bisa cu la haci pa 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 lucha pa Boneiru haña VWO. Pa su yunan, pero tambe pa yu di otro mayornan, un grupo di mayornan i tambe pa veo ta na Boneiru awe. Awor, kon bini e otro mayornan a aserká Vicky, Davika, pa kuminsá, por ehèmpel, e akshon di firma? Pasobra ta nifiká ku nan mester a mira algu den un mayor meskos ku nan pa trèk e asuntu den e direkshon ku nan ta deseá. Okay, it's because we were all our kids were in the same class and they had all had to go to Curacao. Yes. So all the parents um, had to um, were made a meeting together, and I was one of those mothers who had the meeting with. So we all came together as parents. So no one came to us. We fought uh, together because we, we all didn't want our children so young to go to Curacao. So that's why my kids were, my two kids were the first VWO um, in in Bonaire, and th- the child, uh, my daughter, didn't even. Um, she uh, had a different, uh, you know, you have different studies um, in VWO, Yes. and she studied biology area, and her teacher, she didn't have a proper teacher to study because the teacher stopped so she were self-taught. So they were already guinea pigs, even when they got the VWO. So it was it, it was very very interesting times on Bonaire. Sí, David, David a bisa ku ta un grupo di mayornan ta, anto nan yunan, nan nan e muchanan asina yòn, nan no nan no ke pa nan yunan bai Kòrsou, nan a bisa, pero asina nan ta asina mucha hopi nan ta dikon nan por tin un VWO na Boneiru, anto nan nan a bin huntu, nan a meet, nan nan mayornan huntu ku otro, anto nan a a a sera kabes pa pa lucha, anto di mes e ta tin dos yu Dos yu ku mester a veo te dos yunan di dje ta esunnan huntu ku a start e prome veo na Boneiru. Anto asina e konta di su e eksperensia òf kuminsá e suseso e tempu ei. E dos yunan ta determiná pa nivel vwo, anto e ora ei si e vwo por ta na Boneiru ta muchu mas mihó. Sí. El a bisa tambe, David a bisa tambe di e parti di materia biologie. Ah, sí, sí. Sí, el a bisa tambe ku no tabatin un un maestro n'e momento ei, anto e ora ei e yu mester a studia, siña Su mes. praktikamente riba su Su mes, mes. sí. Sí. So, I so. e ora ei e ta konsiderá e muchanan na e momento ei nan tabata Proef konijn. Sí, sa Kon sa komo dicen na papiamento? prueba. Prueba. Ya, nan nan tabata esnan promé Sí. pa pasa den Den e e. Den e kaminda di See, riba ruta. just to clear it, who knows the case, there was a biology teacher, but she got a baby the same time and she went on leave. So they, in the initial stage they did, but then in the end she wasn't coming to school and Daniela alone was in that section, so she suffered the most. And now today she's a doctor, a medical doctor. So the Bonaire has done really well, and that started trigger the activism. Ok. Esei ta el a trigger e parti aktivista den Davika. Si wak back, si Davika wak back, por konsiderá e parti di VWO komo un logro. Tin logro mas den Davika su tempu na Boneiru? Kosnan ku Davika, sea Davika su so òf den kompania ku mas a realisá, a logra na Boneiru? Sí, the other one was we took our kids, we just arrived fresh meat, and we saw some kids playing Jong Bonaire outside the fence. They were playing in the fence in Jong Bonaire, skating and all of that. So we went to Jong Bonaire office and asked them to, so my kids can play because we just arrived and we want our kids to play. And then they told us that they're not allowed because they are not in high school, they are in primary school, they're not allowed to play. So there's no way for them to play. And I thought that was really, really crazy. I mean, how come the kids cannot play? And that's when the second other thing came up. Actually, the playground came because of the injustice that when I did the research that they took up a playground opposite Telbo and make it into a car park. It really upset me so much that I went ahead and got a group of parents to help to build a playground. So that's one the other injustice. Davika bisa, si ta puntra kiko logro òf logro. Tur e kosnan ku el a logra na Bonaire. Si, ora ku nan a yega Bonaire ku su yunan, anto nan a mira na Jong Bonaire, mucha nan hunga anto nan bai i ke pas yunan tambe hunga, osea tur yunan ta chikitu, anto pareu, anto nan bai nan bisa no, nan por nan por nan por nan por partisipá pasobra nan mester ta den skol sekundario òf algu asina òf nan skol pa pa por partisipá. Anto el a bira nan por a komprondé kon su yunan por hunga un kaminda Bonaire, el a buska tur kaminda Bonaire, den kaminda pa su yunan por hunga un kaminda. So anto el a haña sa tambe ku tabatin un lugá di hunga. Ke men un parke di hunga banda di Telbo kaminda tin un parkeerplaats un parkeerplaats un un lugar di parkeer dilanti Telbo e lugar ei tabata e ultimo lugar di hunga pa mucha ku tin na Bonaire i nan a kambi'é ta hasi un kos anto ainan el a bira furioso el a disidí ku mester bin un lugar pa muchanan por hunga na Bonaire anto nan a start un grupo di mayornan of hendenan den comunidad, mayornan cu yunan con ai la trece nan hunto, anto asina a a realisa un historia largo pero asina cortico a realisa e parke di hunga cu a wordo traha mas o menos casi 20 aña pasa, 2005 no si, 20 aña pasa prome cu esey na tin un parke na Bonaire esey tabata e aña ta un di logronan cu Ku las na Bonaire ta pasobra nesesidat pa ku la. And that's how I met James. Anto einan. That's how I met James, cause yes, that I got him, he's a banker, so I wanted some parents that can contribute, so we got parents that can help contribute and that's how I met James. And just to know is that one of the miraculous things about the whole thing about the playground is to get that land that we got, because that land, it was behind the hospital, where Dr. Scrader is and where the dentist is, Hawkins. All that land was supposed to be for a graveyard, for a funeral, yes, graveyard. It was put for graveyard. And we started to fight for that piece of land to be able to get it for a playground. So we did a lot of lobbying. So the same thing, as I said, Bonaire made me an activist. I was a very well-off, established person in Guyana. I had 3 maids. My children had a driver. I was part of social clubs. I lived a very privileged life in Guyana. When I came here, I have It was quite a, a you know something that a, a, a different experience. So that land, what what we got, we fought for. We had to fight very hard. James was very instrumental, and I to fight for that land, and we got it. And oh, oh, it was very a lot of hurdles, but we that is a miraculous thing. If not, I think it would not. It would have been in private hands. Now we have Dr. Squida is a private hand opposite. We have Hackens is a dentist is in private hands, but this land is for public. It's a public land, public playground. So you can see that we are we did something very good for the island. Si, Davika a bisa ku e ta pensa ku nos a hasi algu algu bon pa e isla, pasobra si wak bon e tereno kaminda e parke ta e ta tras di hospital. Ai nan mira su dilanti tin Dòkter Hagens, banja tin Dòkter Schrader. Ke men di e terenonan e tereno ta destiná pa Santana, algo asina e tabata destiná, pero nan estará lucha asina duru pa tin algo rekreativo, pasobra no tin nada rekreativo na Boneiru den tempu pa niun mucha, anto esei tabata un lucha masha duru mes pa por a lucha pa por a no kai den man di bo bisa pa por por a logra añe pa algo pa publico pa pueblo Boneiru por a usa, esei tabata e lucha anto Esei ta hasi activista tempo y caminda cu nos a lucha duro pa por a logra anto anto mira con ya cu por a logra toch hasi algo pa e pueblo di Boneiru pa hubentud of pa muchanan cu no tabata tin e momento na Boneiru anto si no si bo wak awe lo bo mira ay bananan ta hende priva so tin cos pero ta e unico lugar cu a eigenlijk un di poco lugarnan cu a a keda destina pa pueblo por usa eigenlijk. Vicky a bisa tambe ku ta einan Vicky a topa ku ku James den e trayekto ei pa por realisá e parke. Sí. Ok. Awor nos a tabatin mas logro, Vicky? Significant, my kids graduated, I have two lawyers, one medical doctor and one accountant. He's doing his PhD now, very high level children. For me, Bonaire made them. Ok, ok. James ta kere ta na su lugar? Si, Davika ta bisa un di su logronan mas grandi ta Boneiru a yude Logra su yunan a yega na nivelnan hopi hopi haltu den su konsiderashon. Esou dos di su yunan ta abogado, masters, i tin un su yu muhé ta dòkter i su yu hòmber ta accountant, ta sinta na nivel mas haltu. Anto e bisa na Boneiru nan a a logra yuda forma nan den tempu i e ta hopi gradisido ku òf asina ku e un di su logra mas grandi ku el a logra ku su yunan via Boneiru na Boneiru. E por parti ta pasobra el a bisa for di promé tambe ku e ta un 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 mama bird ku ku ta kuida di su di su nèshi anto kuida di su yunan pues e parti ei tambe ta ta den e e logro e parti ei tambe ta fundeshi pa e logro. Si e bisa pasobra e ta un mama hopi. Como di mester na papiamentu, na un mama cu ta hopi protecta, proteha su yunan pa su yunan ta bon, anto esey e ta lucha tur cos cu pa su yunan, p'esey el a lucha pa VWO, el a lucha pa tur cos, anto esey mes e ta bisa via esey el a lucha lucha cu su yunan a yega na e nivelnan alto, pasobra e tabata semper semper al tanto luchando pa Pa tur kos pa su yunan logra lo mihor. Sí. Anto e persona ku nos a mira for den kuminsamentu bira aktivista, kon Davika ta mira Boneiru? Kon Davika ta mira e kambionan i e kambionan desde dies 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 pa awor aki, kon David a eksperensiá e kambionan aki? Un disaster, big disaster. Dikon? Dikon? Because our leaders did not understand what 10 10 10 was, what breaking up of the Netherlands Antilles was, and they, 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 they did not hire. experts to understand international level what they were going what they're doing. They they just did it internally and they were advised incorrect about 10 10 10 and the breaking up of Netherlands Antilles. Had had they had solidarity with the islands, people like, and I say words and names very without much research, but what I've heard or what I read, Miguel Pourier was one of those that had a foresight to unite the Netherlands Antilles, and there was a referendum early in the early days where they united and got it stronger, and that is the way we should have gone. Laga mi laga James tradusí. So mi ta importante kuminsamentu ei di loke Davika ta bisa, James. Sí, Vika ta bisa ku e e ta bisa e kuminsa bisa un desaster. E pregunta si un desaster. E ta bisa masha tristu yama ku lidernan, e lidernan di islanan, lider bonerianonan nunka no a buska konseho, a buska konseheronan internashonal pa yuda nan den e e e e e gran kambionan ku ta nan ta nan ta buska. Nan no a komprondé tampoko Nan no a komprondé, sí, nan no a komprondé e kambionan, kiko lo kiko ta nifiká pa e isla, kiko ta bira pa futuro di e islanan i Boneiru sigur. Anto esei ta masha jammer mes i tristu ku e lidernan no a a a a buska konseheronan internashonal pa a yuda nan guia nan riba e trayekto. Anto i bisa tambe a yama mira kon manera un lider manera Miguel Pourier ku tabata bringando pa un tene e islanan uní, wak kon esei a a kai a keda pafó di henter e movishon. Hendenan no mira e balor. E manera mira e balor ku Miguel. Anto esei tabata e kaminda e kere ku e islanan aki mester a kana huntu un manera of otro. Anto esei ta haña jammer i di mes un desaster ku ke a sosodé ku e islanan. Last regret, regrets, my one of my only regret that I have is that people like Daisy Coffie in 2017, the Clark Abraham came out of his political party to be independent, and MPB Cyril Vorlok, those guys agree in the Bonaire parliament to embed Bonaire in the Dutch constitution. Now, had they understood what they are agreeing to or said it was okay, the bigger picture, it's a shame. It's, it's one of the biggest regrets that our future generations, 100 years from today, will pay for if we don't get the support to put Bonaire on the list of non-self-governing territories of the United Nations, we will not be able to reverse this. Sí, e bisa un regret. Kon bisa regret? Kon bisa regret ta un Lamento. Lamento, desapunto, lamento grandi e ta haña. E menshoná nòmber di polítikonan ku ta aktivo na e momento aki, manera Coffie, Daisy Coffie i tambe ku ta den MPB i awor M 21. E ta menshoná nòmber di Clark Abraham ku tabata lider di un di lidernan di Demokrat ku a sali for di Demokrat lanta su mes frakshon. Join ku nan, Cyril Vrolijk, otro hende ku ta aktivo den politika presente awe. E hendenan aki, e lidernan aki, e politikonan aki na e momento a disidí, sí, a disidí di duna Hulanda green light oké pa ankra Boneiru i bonerianonan den konstitushon hulandes. Anto esei ta pa eternidat, pasobra no por kambia esei di ningun manera, ni votando di ningun manera no por kambia esei. Anto e ta haña esei ta unda e lamentonan, unda e, komo sa, unda e, komo sa regret? Lamento mes? Sí, un lamento. Lamento, unda e desapunto, desapuntonan mas grandi ku anto e hendenan aki no a komprondé, nan no ta komprondé ku kon aki shen aña, doshen aña ainda e konsekuensia di e e e desishonnan ku nan a tuma sin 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 buska drechi, sin sa kiko nan a hasi òf no por ta nan sa tambe, pero esei ta un di e lamentonan e haña di mas grandi ku tin e ta bibando kuné den henter su karera ku e tin na Boneiru den momento. And what's even more worrisome is that they're still they're in power today and all they're doing is firma and firma and firma and signing, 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 signing away the future generations to come rights. We have rights. E locual ta hopi yama ainda cu hendenan aki ta ainda den politica activo. Nan ta sigui ta. Sigui firma, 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 bai, anto firma, lugarnan ta firma, firma, na firma sigui entrega, entrega, entrega derechonan pa futuro generashonnan. Entonces esei ta, e ta lamenta ku esei ta ke ta bai sosediendo. Ok. Si, Ok. Yega final aki. Tin Si, dos, tin dos, si mi, dos minuut. si nos ta haña skucha di eh, nos tékniko Ku semper ta wak e tempu bon. Ku wowonan di falki nos ta a komprondé ku nos tin dos minüt pa pa bai sera. Daviki, Davika, tin tin algu mas ku Davika kier a bisa promé ku nos sera? Sí, I want to congratulate the two of you, congratulate James for making this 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 trajectory to put Bonaire on the list. You had a very good foresight to understand the bigger picture and you objected immediately. I want to congratulate you on that. And I want also to congratulate Sydney for support and for researching yourself about the listing of Bonaire and supporting James. And I would like to ask more people to come forward, more people to support this trajectory. This is not about James. This is people all over the world support us. So why can't our own Bonaireans support a man like James Finies? And so you, we, we have to get more people on board and understand the bigger picture of the relisting of Bonaire on the non-self-governing territories. James? Ami di traduci bay mes? Sí, sí, sí. Traductor ta traductor, no? Sí. Sí, David ka ta bisa e tin cu, como sa? Felicita, Gradici, gradici, felicita, felicita sí. y gradici James Finies pa tabatin e, como sa, e, e bista delanta di a mira e cos delanta, a mira e kico, e, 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 Kico ta bini. kico ta bini y a papia, a protestá i para a bisa mesun kos años pasá, kon e ta mira e kos i para p'e i tambe bisa ki kos ki ta den direkshon e ta bai ki ta algu otro e ta bai. Anto e bisa el a mir'é, pabia ke a bisa e mes no mir'é e tempu nan ya, pero a ami a James a mir'é anto el a bis'é anto djainan e e e ta e kaminda ke ta mira tambe ku ta tin un posibilidat pa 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 buska un solushon pa Boneiru e pa ta bai lista i tambe e bisa e gradisí Sidney tambe ku a a a studia e kos mes e asuntu di lista i a komprendé su mes kon e koinká den otro i i tambe a a yuda sostené e e trayektoria anto e bisa di kabisa tambe ku e spera Ku lo tin mas hende pasobra ku lo por studia kosnan mes òf nan skucha ku por por komprondé ku ta algu hopi bon a buskando pa e Boneiru i por join un manera òf otro den e pa yuda splika yuda bisa ku ta algu bon nos ta luchando pa e Boneiru esei ta. And I put my last breath to support you guys and Bonaire to put Bonaire on non-self-governing territory. I give it my all. David a bisa, Caba ano fin ese tempo caba. Traduci e pide, caba bo mes ta cera, James. Si, y ta bisa cu la e pone su ultimo rosea e lo duna pa lucha pa wak con e por sostene, pa wak con por logra pa Boneiru bay riba e lista, pasobra esey ta kere ta e solucion Boneiru y den esaki e ta E ta nos ta sera betadi tambe. Danki Davika pa bo entrevista y danki pa yuda Boneiru lucha pa Boneiru. Asina nos ta yega na final un programa y sintonisa nos djaluna bek sinku na e mes emisora e mesun ora pa un programa similar. Pasa un bon felis anochi. Chau chau.